Torba! Ya aga, aylardır geliyorsun. 1 gram ilerleme yok yemin ediyorum ya. Lan boksa yatırdığın parayı civcive yatırsan tavuk çiftliği kurmuştum be. Ben boks yapmayı değil, boksla uğraşmayı seviyorum abi. Sorun yok, benim olayım bu. Yapma ya. Ama o seni sevmiyor kardeşim. Yeter artık bırak peşini. İkinize de günah bak. Boks da istemiyor. Oğlum çocuğun bir şey iddia ettiği yok ki lan. Sen niye karışıyorsun? Sen kendine baksana. Kamacı turnuvasında ne oldu? Adanalı üstünden geçti. Bende 2 tane altın madalya var. Sen rahat ol. Bronz Murat. 3.'lüğe çapa attın karışma işime. Senin altınlarını yerim ben. Ne oluyor? Ne oluyor abi? Sorma ya, başımıza ne iş geldi. Güneş'in doktoru var ya, o kim çıktı dersin? Kim? Hadi oğlum aç kapıyı konuşalım. Oğlum hadi önce bir beni dinle. Aç şu kapıyı. Vallahi o. Demiştim sana bak. Kim bu? Kafkas işte, şampiyon. Lütfen. Vallahi benim ringlerde bildiğim bir tane Kafkas var. O da şampiyon değil, katil. Yok be abi, deme öyle. Bilerek öldürmedi ya adam. Nereye bilerek öldürmedi ya? Rakibi can çekişirken bırakmış gitmiş işte. Katil değil de ne? Hadi oğlum. Şampiyona bilekten önce yürek gerek, yürek. Torba hadi dağılma abi. İtmana devam. Hadi bırakın ya. Hadi devam. Güneş. Oğlum aç kapıyı. Güneş. Zafer abi. Abi Yaman Hoca geliyor mu biliyor musun sen? Ne bileyim oğlum, arayıp sorsanıza. Aradık açmıyor abi. Abi biz bekleyelim mi, gidelim mi, ne yapalım? Hadi Oğlum, Yaman Hoca yoksa ne yok? Lütfen. Ders yok. Hadi, hadi. Güneş. Hadi oğlum. Güneş, oğlum, konuş benimle ne olur. Ben sana hiçbir zaman yalan söylemedim oğlum. Hiçbir zaman. Bundan sonra da yalan söylemeyeceğim. Şimdi neyi merak ediyorsan, ne istiyorsan sorabilirsin bana. Söz mü? Söz. Şimdi ne istiyorsan sor bana. Sen öldürdün mü gerçekten birini baba? Evet oğlum. O gece ringde bir adam hayatını, diğeri her şeyini kaybetti. Ben anneni kaybettim Güneş. Her şeyimi. Kendim olan güvenimi, kalbimi, yaşama sevincimi. Her şeyimi kaybettim. Ama sonra sen geldin. Benim hayat dediğim tek şey sensin. Sana anlattığım zaman makinesi hikayesini hatırlıyorsun değil mi oğlum? Hani bana sormuştun baba, eğer bir zaman makinemiz olsa ne yapmak isterdin diye. Şimdi sana cevap veriyorum Güneş. Eğer zaman makinemiz olsaydı, o maça asla çıkmazdım. Sen vurdun diye mi öldü abinin babası? Evet. Evet Güneş. Şampiyonluk kemerini bana verecektin ya. İstemiyorum ben artık bu kemeri. Eldivenlerini de giymeyeceğim. Boks yapmayacağım bir daha. Bana bir daha şampiyon deme. Ben de sana şampiyon demeyeceğim. Güneş. Baba git. Oğlum dinle beni. Güneş. Güneş.
sormadan öldürdüğün adamın kız kardeşi. Bir daha da sakın karşıma çıkma. Güneş'in tedavisi bu hastanede yapılmayacak. Bir şey konuşacağız dediniz. Çok önemli dediniz. Anlatın bakalım. Hayrola? Kötü bir şey değil inşallah. Dün bir küçük bir çocuk fenalaştı önümde. Sonra apar topar hastaneye götürdüler. Sonra babası geldi. Konuşsana kızım. Çocuğun babası Fırat Bölükbaşı çıktı. Kafkas. Güneş. Kanka. Bak amcan sana en sevdiğin yemekleri getirdi ha. Güneş, en sevdiğin yemekler bak burada. İstemiyorum. Yatacağım ben. Güneş. Bir tanem benim Nesli ablan. Bak çok güzel şeyler getirdim sana. Bir şeyler atıştıralım. Sonra daha yatağınızı sereceğim ringe. İstemiyorum. Burada yatacağım ben tek başıma. Tamam. Orada yat yine istersen ama bir şeyler yemeden olmaz. Bak komposta getirdim sana. Çok güzel. Denemek ister misin? Neli? Ayva. Ben çok severim ayvayı. Biliyor musun? Deneyelim mi? Bakalım mı tadına? Misafir kabul ediyor musunuz? Hadi bakalım. Gel. Onun oğlu olduğunu bilmiyordum tabii. Ben de sonradan öğrendim. Öyle çocuk fenalaşınca önümde sonradan dosyasını incelemek için aldım. Meğer babası Kafkasmış. Suna gerekeni yaptı Gülten anne. Adamı kovdu, biz de oradaydık. Değil mi? Evet. Gerçi küçücük bir çocuğa babasının günahını yüklemek de... Anne. Görüyorsun değil mi baba? Annem de gittikçe sana benzemeye başladı. Yakında abimin mezarlığından daha sessiz bir evimiz olacak. Ölenle ölmek böyle bir şey sanırım. Şampiyon. Ne şampiyon Allah aşkına. Ya sen güvenmiyor musun kardeşine? Bugünleri atlatacağız, geçecek diyorum sana. Oğlum geçtiği falan yok. Nereye gidersem gideyim, ne yaparsam yapayım geçmiş bir türlü yakamı bırakmıyor. Yani nasıl bir lanetse bu şimdi oğluma yapıştı. Ya saçmalama ne olur. Şu geçmişi bırak diyorum sana ya. Kapandı o defter, bitti gitti. Zafer görmüyor musun oğlum? Kapandığı mapandığı yok. Kapandı işte, kapandı ya da kapanmadı her neyse. Biz ne yapacağız, bizim planımız ne? Ya ben sana söyledim ya bizim bu memleketteki ev var ya babadan kalan. Onu satacağız. Ben oradan bir arkadaşla konuştum. 80-85 bine falan okuturuz diyor. Bu çok iyi haber. Serhat'a haber verelim. Bunun prosedürü bir sürü bir şey var. Notere gidilecek falan haberi olsun çocuğun. Konuştum yarın görüşeceğiz söyleyeceğim. Ben vallahi rahatladım. İyi plan, iyi yani. İnşallah.
kahve yaptım. Müzeyyen teyzen getirdi geçen gün. 1. kaliteymiş. Bak ne kadar güzel kokuyor. Anneciğim bırak şimdi kahveyi. Daha ne kadar içindeki acı, abimin ölümünü yok sayacaksın anne. Soğutmadan tansiyon olmak... Anne ne olur. Benim sana ihtiyacım var. Yanımda olmana, destek olmana ihtiyacım var. Biliyorum çok acı, çok zor. O adam abimin katili. Ama yol. O daha küçücük çocuk. Ben de onun katili mi oldum? Tam 11 kutu. 3 tane sabah alıyorum. 4 öğlen. 2 akşam. 2 de yatmadan önce. Uyku tutsun diye. 7 yıldır. Her gün. Her gece. O adamın yumruklarıyla oğlumun yere yığıldığını, can verdiğini aklımdan, hafızamdan, hatıralarımdan silebilmek için 11 kutu ilaç alıyorum ben yıllardır Suna. Bak. Bunlar ne? İlaçların yan etkisiymiş. Öyle dedi doktor. Bana niye söylemedin? Niye hala ilaçlarını almaya devam ettin? Oğlumun ölümünü silip atmak için kızım. Bilsem ki unutacağım. Şu bacaklarımı kesip alacağız deseler gıkımı çıkarma. Onun için bana meslekten, sorumluluktan dem vurma kızım. Annelikten gayrı bir şey bilmem, anlamam ben. Sen kahveleri götür kızım soğumadan. Hadi. Neslihan abla ne yapıyorsun? Hiç tatlım. Kokluyorum kirli mi diye. Eve götürüp yıkayacağım da onlara bakıyorum. Sen yedin mi bakalım köftelerini? Ha? 2 tane. Canım daha istemiyor. Öyle mi? Tamam. Yemeyelim o zaman. Şimdi ilacımızı içelim. Sonra da doğru yatağa. Tamam mı? Olur mu? Ops. Hadi yatağa. Gel. Hop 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 hop. Sevdin mi kompostoyu? Biraz. Babamın yaptığı daha güzel oluyor. Ama sakın bunu ona söyleme. Nedenmiş o? İşte söyleme. Tamam peki. Söylemeyi. Olur. Uyuyabilir miyim şimdi? Tabii ki uyuyabilirsin. Bak ben sana torbaya köfte ve ekmek bıraktım. Uyanınca acıkırsan onları yiyebilirsin, tamam mı? Tamam. Öpeyim bir tane. Hadi iyi geceler. Sana da. Hoppa. İyi misin? Bilmiyorum. Bir yanda Kerem'in derdi, bir yanda annemle babamın. Görüyorsun işte olan her şeyi. Bugün Güneş'in dosyasını bir daha inceledim. Verdikleri adres kenar mahallede bir spor salonu. Paraları yok, sosyal güvenceleri yok. Göz göre göre ölüme terk ediyorum çocuğu. Suna, sakın. Sen değil, babası ölüme terk ediyor. Onda biraz vicdan olsa çocuğu sosyal hizmetlere teslim eder, kendi de memleketine döner. İnan bana devlet ondan çok daha iyi bakar. Ayrıca tedavisini de yaptırır. Keşke. Keşke o adam yanında olmasa. Çocuğun her şeyiyle bizzat ben ilgilenirim.
Kim ayrılır ki çocuğundan? Yelken kulübünden bir arkadaşım var, avukat. Bakanlığın bu tip davalarına bakıyor. O anlattı geçenlerde. Kanunlar netmiş. Yani bakanlık böyle bir durumu tespit ettiğinde aile ne kadar direnirse dirensin alıyormuş çocuğu. Güneş yemeğini ye de ilacını da içirdim az önce. Vallahi sağ ol, Allah razı olsun. Yani hakkınızı nasıl ödeyeceğim bilmiyorum. Ne hakkı ya? Kardeşle hakkı mı olur ya? Yarın benim şimdi işlerim var biliyorsun. Serhat'la falan da görüşeceğim ya. Bir gün daha idare edebilir misiniz beni? Ne demek canım, seve seve tabii ki. Abi, biz gidelim, bence babam söylenmeye başlamıştır. Yavru Ceylan yarın sabah burada şimdi erkenden ders var ya. O yüzden burada kalacağım, sen öyle söylersin, olur mu? İyi tamam, sen bilirsin. Görüşürüz o zaman. Görüşürüz, dikkat et kendine. Tamam. Demek bizde kalıyorsun. Çok güzel. Yalnız biliyorsun Güneş kaptı odayı. Yok, ben kaçacağım zaten. Küçük bir işim var, ben ona Kofti'den söyledim. Ne iş çeviriyorsun? Çeviriyoruz bir filmler, bakalım işte. Boksör olamadık, bari artist olalım. Artist. Peki artisti başına belaya sokma da. Benim adım Zafer ya, mağlubiyete gelmem ben. Ben kaçtım, konuşuruz. Tamam, meraklandırma beni. Kapalı hocam. Kapalı hocam. 3 saattir idman yapıyoruz ya. 2 dakika daha. Hocam bittim. 3 dakika daha. Hocam veriyor. Konuşma. Dayan değilim, dayan. Ben kaçma lan. Ya adam bugün daha baba olduğunu öğrendi ya. Karısının yanına gitsin görsün ya. Daha iyi ya, baba ne demek? Öldüm. Biriniz mahvoldular, ben dipteyim. Hayatta vurmak demek. Vallahi yürüyor. Çünkü Zafer konuştu. Var Zafer. Ben ne yaptım ya? Kendi hocam. Baba ya. Zafer sus lan. Ben bir şey yapmadım ya. Zafer sus, kıracağım seni. 10 dedim. 10. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya gel. Tamam. Gel lan. Aşkım şuna bak ya. Ağzı burnu aynı sen. Bu haliniz ne acaba Fırat Bey? Sorabilir miyim? Yok bir şey. Ne demek yok bir şey? Biz bugün bebeğimizin cinsiyetini öğrendik. Oğlumuz oluyor, farkında mısın? Biraz gül. Adettendir. Eylül, ben korkuyorum. Ne? Evet. Ben korkuyorum. Bir dakika. Ringlerde fırtına gibi esen koskoca Kafkas az önce bana korkuyorum mu dedi yoksa ben mi yanlış duydum? Aşkım, bak şöyle anlatayım. Ringler benim kendimi en rahat hissettiğim, en iyi hissettiğim yer. Her şeyine hakimim. Nasıl yumruk atılır, nasıl guard tutulur, nasıl ayak değiştirilir. Hepsini çok iyi biliyorum. Ama bu bambaşka bir duygu. Babalık benim hiç bilmediğim bir alan. Ben oğluma yetememekten, iyi bir baba olamamaktan korkuyorum.
Ben hiçbir şeyden korkmuyorum aşkım. Sen iyi olduğun, sağlıklı olduğun sürece dünya üstüme gelse korkma. Sen mükemmel bir baba olacaksın. Mükemmel bir koca olduğun gibi. İnşallah. Şaka gibi ya. Burnu aynı senin burnun. Şimdilik. Şimdilik mi? Hı. Yaman Günaltay'ın çok meşhur bir sözü var, bilmiyor musun? Boksörün burnu emanet, yüzü garabettir. Şeklini şemali seven artist olsun kardeşimden. Artiz mi? Ha, artist. Artistler Allah pazarda da. Ya asıl önemli konuya girelim. Adı ne olacak? Affet beni oğlum. Ben böyle olsun istemedim. Affet beni. Elin nasıl, acıyor mu? Yok hayır. Mühim bir şey değil zaten. Senin canının yanmasına dayanamam, biliyorsun değil mi? Ufak bir can parçası da olsa, Kafkas denen o herif de fark etmez. Hiç kimsenin, hiçbir şeyin canını yakmasına izin verme. Benim canımı yakan o adam değil. Çocuk. Her ne olursa olsun babasının günahını ödemesine gönlüm razı değil. O adamın yaptığının bedelini ben yıllardır ödüyorum hala. Beni kim düşündü? Kim üzüldü benim için? Kerem tamam, kapat bu konuyu artık. Sıkıntı yok. Değil mi hayatım? Benim keyfim gayet yerinde Tansel abi. Ben yıllardır Kafkas'ın karşısına çıkacağım anın hayaliyle yaşıyorum. Dualarım erken kabul oldu. Ne demek şimdi bu? Ha? Ne yapacaksın? Aklından ne geçiyor? Boks yapmak. Kerem, bunu defalarca konuştuk. Bak başının belaya... Ya sakin ol hala, başımı belaya falan sokmayacağım. Sadece ringe çıkıp o adama onurlu, sportmen bir şampiyon nasıl olur onu göstereceğim. Boşuna hayal kurma halacığım. Öyle bir maç asla olmayacak. Ben akşam idmanda biraz yoruldum. Sabah da erken kalkacağım. O yüzden size iyi akşamlar. Görüyorsun değil mi Tansel? Tüm bunlarla ben nasıl baş edeceğim? Sen değil, biz baş edeceğiz bir tane. Kerem'i de o adamı da düşünme. Sen sadece beni düşün yeter. Gerisini ben hallederim, tamam mı? Ben başka bir şey söyleyecektim sana. Hani bahsettiğim bir avukat arkadaşım vardı ya. Yarın ona bir randevu ayarlayabilir misin? Çocuğun velayeti için ne yapmamız gerekiyorsa ben konuşmak istiyorum kendisiyle. Tabii ki. Olur, konuşurum ben. Yaparız bir şey. Teşekkür ederim. Üzme kendini. Ne var Akif? Beni aramamanı söylemedim mi sana? İyi diyorsun Tansel Bey de. Aylar oldu. Ne aradınız ne sordunuz. Böyle konuşmamıştık. Tamam. Telefonda konuşmaya gerek yok. Konuşmak istiyorsan her zamanki gibi haber yolla. Yolladım. Ulaşamamışlar. Yarın salona geleyim diyorum. Yüz yüze konuşalım. Gerek yok, ortalıkta görünmesen. Yarın sabah her zamanki yerde buluşalım. Sen eksiktin.
Güneş. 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 Babam annemin kumru olduğunu söyledi. Sizin gibi kuş olup uçmuş. Ama yalan. Biliyorum. Öldü o. Bir tek babam kaldı. O da bana yalan söylüyor. Şampiyon değilmiş bir kere. Birini öldürmüş. Bir abinin babasına. O yüzden boksu sevmiyorum artık. İstanbul'da da çok güzel demişti. Hiç de güzel değilmiş. Artık daha güzel. Hem arkadaşlarım da orada. Burada hiç arkadaşlarım yok. Burada kalmak istemiyorum artık. Babamla kalmak istemiyorum. Günaydın şampiyon. Ben şampiyon değilim. Peki sen bilirsin. Kuşlarla mı konuşuyordun sen? Evet. Annemle arkadaştırlar belki. Kim? Kuşlar mı? Evet. Günaydın. Günaydın. Sana 40 kere beni arama demedim. Başka çarem kalmadı Tansel Bey. 6 aydır ne arıyorsun ne soruyorsun. Anlaşmamız böyle değildi. Biz anlaşmadık hoca. Bir yanlışın var. Ben sana bir şey emrettim, sen de yerine getiriyorsun. Emrin başım üstüne. Ama ödemeler gevşemeye başladı. Ben de 4 boğaz bakıyorum. Boks camiasından elimizi çektirdin. Gelirin benim dedin. 6 ay evvel kuş kadar para verdin, suyunu çekti. Hayır, ödemeyeceksen bileyim de elimdeki bilgiyi paraya çevireyim. Bak sen, olmadı tehdit ederim diyorsun yani. Estağfurullah. Bu vicdan yükü aç karnına çekilmez diyor. Elimde sözleşme var. Bu maça çıkmazsan bir daha hiç bu maça çıkamazsın. Sahip olduğun her şeyi alırım elinden. Evini, arabanı, servetini, adını. Hiç olarak başladığın hayatına hiç olarak devam edersin. Anladın mı beni? Kafana yediğin yumruklara rağmen hafızan bayağı güçlü Akif. O gece duyduklarını unutamadın gitti. Nasıl unutabilirim ki? Sen koskoca Necdet Supi'yi gözlerimin önünde bile bile önüme yolladın. O çıkmak istemedi. Sen zorladın. Seni bu zamana kadar neden öldürmedim hiç düşündün mü Akif? İstesem o gece ortadan kaybolurdum. Şişmiş cesedini 6 ay sonra derede bulurlardı ama yapmadım. Çünkü parayla satın alınacak kadar ucuz adamları öldürmeye değmez. Son ödemeydi. Parayı bankadan tahsil ettiğin an o geceyi unutacaksın.
Yoksa senin ve ailenin bu dünyada yaşadığını kimseler hatırlamaz belki. Bravo Çaylak, bravo. Senin var ya bu çalışma azimle hayran. Ama şöyle izledim de sanki birkaç eksiğim var gibi ha. Neymiş? Yok lan yok, öyle önemli şeyler değil. İşte hız, denge, dayanıklılık, güç. Yani sende olmayan şeyler. Biz bunların toplamına boksta ne diyoruz biliyor musun? Ha? Yetenek. Yetenek diyoruz. Daha yakından bakmak ister misin? Gel ringde gör bir de. Tabii sağına soluna yine vurdurmadan ringe çıkabilirsin. Çaylak. Benim babam aşçıydı biliyor musun? Ama vallahi de billahi de ben yumurta bile kırmasını beceremem. Bana ne bundan? Yani bir aşçının oğlu yumurta bile kıramazken... şampiyonun oğlunun da yumruk atamamasına şaşırmamak lazım şimdi değil mi? Bayağı komiksin sen ya. Bana bak lan bebe. Bak ben bu ringe çıktığımda 12 yaşındaydım. Böyle yanımda da ne amcam, ne babam, ne de dayım vardı. Tek başımaydım. Bak hala tek başımayım. Ringe çıktım, indirdim. Çıktım, indirdim. İndirdikçe de yükseldim. Yani senin anlayacağın boksta krallık öyle babadan oğula falan geçmiyor. Ringe çıkıyorsun, bileğinin hakkıyla alıyorsun. Anladın mı? O zaman yumurta kırmayı öğrenmeye başlasan iyi edersin. Çünkü karşıma çıkacağın ilk maçta emekli edeceğim seni. Sen rahat ol ufaklık. Sen büyüyüp erkek olana kadar ben zaten çoktan emekli olmuş olurum. Ha bu arada sana çok iyi bir tavsiye vereyim mi? Kol çalış biraz, kol. Kolların çok cılız. Kemer sandığımdan daha ağırdır ha. Vallahi kaldıramazsın. Göreceğiz. Herkes görecek yakında. Vay be abi. Ya hala inanamıyorum biliyor musun? Ya senin burada olmana. Bizim böyle abi kardeş, boğazan hazır çay içtiğimize falan inanamıyorum yani. Yani gönül isterdi buraya ziyarete sizi görmeye geleyim ama işte... maalesef kaderde hastalık yüzünden gelmek varmış. Yapacak bir şey yok. Tamam abi sen sıkma canını. Her derdin bir çaresi var evvelallah. Bak en azından şimdi buradasın, birlikteyiz. El ele omuz omuza verdik mi her şeyin üstesinden geliriz. Görürsün bak. Şu para mevzularını bir çözebilsem gerisi gelecek de. Nasıl yapacaksın abi o işi? Yani nasıl halledeceğiz? Serhat bak açıkçası ben de bu konuyu konuşmak için çağırdım seni buraya. Bizim oturduğumuz ev var ya, hani babamlardan kalan. Şimdi ben onu satayım diyorum. Böyle araştırdım, 80-85 bin civarına gidiyor. Eğer sen yani bir süreliğine kendi payından feragat edersen... ama yanlış anlama, borç olarak. Abi ne diyorsun? Saçmalama Allah'ını seversen ya. Böyle bir durumda oturup hesap kitap mı yapacağız abi? Vay be ben bunu nasıl düşünemedim ya. Abi sen evi hemen sat, tamam mı? Yeğenim için de ne gerekiyorsa yap, başka da hiçbir şey düşünme. Ama bak söylediğim gibi yani bak bir süreliğine. Abi yapma şunu, gözünü seveyim ya. Abi biz şu anda oturduğumuz evi senin verdiğin parayla aldık. Tamam mı? Biz şimdi hesap kitap yapmaya başlarsak, biz sana borçlu çıkarız. Bak sen dediğim gibi yap tamam mı? Evi sat, ne gerekiyorsa yap, başka hiçbir şey düşünme abi. Eyvallah benim güzel kardeşim. Sen sağ ol abi. Benim yeğenim sağ olsun ya. Oh, üstümden yük kalktı ha. Abi ama bu işi hiç geciktirmeyelim. Bak şöyle yapalım, biz yarın seninle noterde buluşalım. Ben şu devir işlemini hemen halledeyim. Sen de hemen evi sat. Ondan sonrasına da bakarsın işte. Avukat, konuyu anladın değil mi? Sunay'ı mutlaka ikna etmen gerek, mutlaka. Ya onu anlamasını anladım da bu çocuk seni niye bu kadar ilgilendiriyor onu anlamadım.
Ya siz vatandaş olarak ilgili yerlere bildirimini yapın. Dediğin gibi çocuk zor durumdaysa süreç zaten ilerler. Çocuk falan umurumda değil avukat. Benim derdim babasıyla. Fırat etrafında dolaştığı sürece benim huzurum kaçıyor. Niye? 7 yıldır ince ince kurduğum her şeyi mahvedebilir. Sunay'ı kaybedebilirim. Ne yapıp edip Sunay'a o dilekçeyi imzalat. Ha, yapamam diyorsan çekinme söyle. Kırarız kalemi olur biter. Hayatım, Neredesin Tansel? Geldim ben. birazdan yanındayız gülüm. Ne kadardı kardeşim? 5 lira. İş bozuk olacak bende. Heh, buyur. İstanbul tarifesi herhalde. Evet normal abi boğaz ya. Kusura bakma artık bir dahakine ben ısmarlarım. Abi söylediğin şeye bak ya. Seninle bir işe başla. Çay da ısmarlarsın, kahve de ısmarlarsın. Var mı bir şeyler bulabildin mi? Allah'a bakıyorum. Abi ben aslında sana bir şey söyleyeceğim de... Ya, bilmiyorum ki sana uygun olur mu? Ya bizim Mücella'nın uzaktan bir akrabası var. Hayri abi. Lokanta işletiyor. İşte sen eğer olur dersen... Yani gidip bir konuşuruz abiyle. Vallahi tamam yani Serhat hiç iş ayırt edebilecek durumda değilim. Pazarda limon da satarım, küfe de taşırım. O derece yani. Vallahi. Tamam abi gidelim konuşalım o zaman. Hayri abi beni çok sever zaten yani geri çevireceğini düşünmüyorum. Şey gibi düşün abi. Daha uygun bir şey bulana kadar, daha iyisini bulana kadar... Hani geçici olarak işte. Tamam hadi. Hadi gidip konuşalım. Anladım Suna Hanım. Yaşadıkları yer hane değil de bir spor salonuysa bu ciddi manada babanın aleyhine demektir. Evet, size söylediğim gibi verdikleri adres kenar mahallede bir spor salonu. Orayı ikamet olarak göstermiş olabilirler. Orada yaşadıklarını ispat etmemiz gerekecek. Özellikle boks salonu olması çocuk açısından büyük sıkıntı. O yaştaki çocuk şiddetin içinde büyüyor tabii. Ayrıca hasta. Anladığım kadarıyla babanın sosyal güvencesi de yok. Yok. Durum tamamen ailenin aleyhine. Bakanlık yetkilileri durumu yerinde tespit ederse çocuğu devlet himayesine alırlar hemen. Peki bu işin prosedürü? Yani ne gibi bir yol izlememiz lazım? Dün seninle konuşunca örnek bir dilekçe hazırladım ben. Şöyle. Suna Hanım bunu doldurup imzalayın. Babanın SGK dökümü, adres teyidi falan yapıldıktan sonra çocuğun ifadesine başvurulacak. Sizin de orada olmanız gerekecek tabii. Sonrasında mahkeme. O aşamada ben devreye gireceğim. Al, imzala. Başlatalım işlemleri hemen. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hayri abiye geldik. Buyurun efendim. Abi gel. Oo Serhat. Neredesin oğlum sen ya? Hiç uğramıyorsun da. Abi vallahi iş güç işte malum. Uğrayamadık. Bak tanıştırayım abim Fırat. Memnun oldum. Ben de. Bir şey yer misiniz, aç mısınız? Yok sağ ol abi eksik olma. Aslında yani ben senden bir şey rica etmek için geldim buraya abi. Rica mı? Kardeşim başım üstünde yerim var. Ne ricası ya? Buyur. Eksik olma. Şöyle abi şimdi normalde abimler burada değiller de... Yeğenimin tedavisi için abimler de İstanbul'a geldiler. Şimdi abime iş bakıyoruz. Ben de düşündüm taşındım dedim. Yani olsa Hayri abinin lokantada falan. Vallahi Serhat'cığım yeteri kadar elemanım var. Garsonluk zaten beceri işi. Herkes yapamaz. Siz daha önce ne iş yapıyordunuz? Abim boksör. Şampiyondur abi. Necdet Supi'yi de bildim. Ben bıraktım o işleri ya. Artık yapmıyorum. Onlar eskiden de. Ben bizim memlekette ormanda kereste çıkartıyorum. Ha, garsonlukla alakan yok yani. Hep güç kuvvet içinde çalışmışsın. Ya bizde de öyle iş çok var arkadaşım. Ha, ama gece vardiyasında çalışırım diyorsan bulaşıkçıya ihtiyacımız var bak. Hayır abi amma yaptın ya. Koskoca şampiyon bulaşık yıkar mı abi? Yıkarım. Abi? Yıkarım. Maaşımı düzgün yatırın. Sağlık güvencemi, sigortamı karşılayın, bana yeter. Ne istiyorsanız yaparım.
asgari ücretle başlarsın. Sigortan da günü gününe yatar. Tamam. Ne zaman başlayayım? Hemen. Gündüzcüden git işi öğren akşama kadar. Akşam en azından çuvallamazsın. Bak bulaşıkhane orada. Hanımefendi salon kapalı. Biliyorum. Ben başka bir şey için gelmiştim. Emin misiniz burası olduğuna? Yani isterseniz yardım edeyim. Burada siz mi kalıyorsunuz? Yo. Ya bizim bir Fırat abi var. Oğluyla o kalıyor da. Niye sordunuz? Hiç. Öylesine. Kolay gelsin. Sağ ol. Acılara garip kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara garip kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var.